Witajcie spektatorzy. Tuszę, iż zadręcza was pytanie, kimże są tu obecni. Posłuchajcież przeto. Ów młodzieniec zwie się Pyram, owa niewiasta urody niezwykłej zaś Tyzbę. Człek ten, co kamienie dzierży, reprezentuje mur wstrętny, co kochanków rozdziela. W nim to szczelina się znajduje, przez którą to żalu pełne cierpieniem przesycone szepty przepełzają. To zaś pies i drzewo wątłe, na którym lampa księżyc symbolizuje. Albowiem póki księżyc blaskiem swym drogę oświetla, kochankowie nasi przy grobowcu Ninusa się schodzą. Ów zwierz krwiożerczy, oto lwica. A teraz cisza. Wysłuchajcie przeto naszej komedią osłodzonej tragicznej historii. Jam jest murem, to szczelina moja, przez którą tam i z powrotem kochankowie szepczą. O, nocy żałości, o, nocy mroku, o, ja nieszczęsny, gdzież jest Tyzbę moja? O, dobry murze, doprowadź mnie do mojej szczeliny, przez którą uszknąć jej obrazu mogę. Ale cóż ja widzę? Nic nie widzę. Przeklęty bądź, potępiony. O, łaskawy murze, smutku do cię podchodzę. Głos dostrzegam, ku szczelinie zmierzam, mowę z ust mojej przyjaciółki słyszę. Tyzbę! O miłości moje! Daj mi ust twych posmakować przez szczelinę. Mur, nie ciebie, ucałować mogę. Udaję się bezzwłocznie nad Ninusa grobowiec. Dlatego właśnie ja, mur kochanków już nie dzielący, opuszczam scenę. Zali strach spektatorów widzę. Powracam zatem. Nie lwem bowiem jestem, lecz dziecięciem. Tak właśnie. Toż jest grób Ninusa. Gdzie się spieram? Bądź pozdrowiony, księżycu. Dzięki ci składam, dawco blasku jasnego. Ale cóż to? Czy ja widzę? Czy to widzę? Tyzbę szata, krwią splamiona. Ona zginęła. Ja też zginąłem. Idę, o żelazne ostrze. Pyram uśmiercony. Przeszyj mą pierś z lewej strony, gdzie bicie serca słychać. Tak właśnie. Tak właśnie. Tak właśnie. Już martwy nie jestem. Dusza moja w raju się znajduje. Nic nie słyszę. Nic nie mówię. Odejdź, księżycu. Odejdź, o księżycu. Odchodzę, odchodzę, odchodzę. Bądź pozdrowiony, Pyramie. Sen cię zmorzył? Czyżbyś ducha wyzionął? Odezwijże się. Milczy. Jak nieboszczyk blady. Oczy zamknięte, o żelazne ostrze, przeszyj pierś moją. Żegnajcie, przyjaciele.